Siansa long live. Tipra Motha ki, Tiprasa ki. Ei nirbachano chini 20 kila bagmani chini Tipra Mothani prarthino kwbang vote bai parinani bagwi tini Athobla o chwng kaisa joining program. Ei joining program chini suru wngkha, chwng tabuk chini bubagrano hamjagwi, chini CM sahebno hamjagwi, chini next generation no tongnani bagwi, chini bobishyotni bagwi, chini hani bagwi, chwngno logi rinai tini ei Athobla VC o 23 poribar, orthat 62 voter tini BJP yakarwi chini logi Tipra Motha o joining khai phaikha. Haini bagwi jotoni yama khorokdi. Ang tabuk bumung khunai, je bumung khunjak khoroksa khoroksa oro phaidi, phaidi. Kartik Jamatia. Ya phadi, ya phadi, ya phadi. Sunil Jamatia. Profullal Jamatia. Profullo, Profullo. Okay. Yeah. Ajit Jamatia. Jamatia. Prakash Jamatia. Junto Mohan Jamatia, Shanti Rani Jamatia. Dui voter. Gulabokti Jamatia, tin voter. Dui voter. Tabuk bono se kwbang vote bai parinai. Chini oro jaga kebno vote bosong rwya. Chini oro, chini oro se kebno. Bubagra long live. Bubagra long live. Tini BJP yakhe Tipra Motha phaino chwng khabo khuba lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini BJP yakhe Tipra Motha phaino chwng khabo khuba lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Phainai ADC nirbachano, phainai ADC nirbachano chini prarthi kwbang vote bai parinai. Parinai, parinai. Phainai ADC nirbachano chini prarthi kwbang vote bai parinai. Parinai, parinai. Phainai ADC nirbachano chini prarthi kwbang vote bai parinai. Parinai, parinai. Bubagra long live. Rohit Jamatia, Rohit, tin voters. Rohit. Prohor Jamatia, dui. Khudiram Jamatia, tin voters. Jugal Jamatia, dui voters. Mali Jamatia, dui voters. Ha? Juhi, dui voters. Osit. BJP party khaimani. Hingke tabuk chwng chini bubagrano hamjagwi, boni samung tangmano hamjagwi chwng BJP yakarwi bubagrani logi rwnai chwng joining rwlaio. Tini chwng Atrobla kamio, chini borom gwnang kwtal speaker, borom gwnang Rampada Jamatia ni boni kamio phai sok phaijak. Oro jaga tini chwng chini takhuk songno chini Tipra Motha Party ni kaisa program o chwng borokno lamsok kha, chini chobano teibo kwrak khainani bagwi, Maharaja ni chobano teibo rak rwnani bagwi, total 24 family, 64 voter tini oro jaga o joining rok phaikha, borokno belai belai khe hambai yapharo chini party ni wngwi tei ani bektigoto ni wngwi. Chwng phainai salo teibo chini chobano kwrak khaimanai hwnwi, kwrak khailainai hwnwi borok tini chwng bai phaimani bagwi paiphlaiya paiphlaiya borokno hambai yapharo. Nini bumung le tam bo? Ani bumung hwnkhe Santirani Jamatia. Oh, hwnkhe age nwng twma party khai? Agi ba BJP rogo hingwi kwbangma sorkar tisai twi phaikha. Hwnkhe tabok? Tabok norok songkhe sanai ta. Han bang tabok hwnkhe bubagrano hamjagwi? Takhe no kaisa uansogo, chini bobisot ni uansogo. Eto rwi phailaikha no, but joto rwi phailaikha, kuno jaga se unnoto kwrwi, chini hamkrai jaga kwrwi hwnwi tabok kheno chini le kaisa chwrai khonaini hamkrai kisa le naitugma bata rutugma bata chini joto tribal kaisa kungthai barani hwnwi uansugwi ang tabok o chini raja le chwngno bangno khorang jikhogwi tongma ba oro phano tabok rwi nai jotono ang kaisa ya jotono rwdi. Akhe phade chini chwrai hamkrai de tongjano chini kaisa bera de khaja mano hwnwi uansugwi ang khe oro phai ha hai se. Hambai.